Shiga madat nu wa ni? Dai ni gaw December shata praw 1 ya shani re majaw, shiga madat ni yawng hpe Sweet December, ngwipyaw ai Christmas shata rai u ga, ngu shawng nnan kyu hpyi shakram dat lu ga ai. Dai ni hti na matu a kabu gara shiga gaw Mahte laika daw kaba 8 daw kaji 5 kaw na 11. Madu e, nye a shangun ma gaw hkum katsing si ana hte nta kaw taw nga nna, aja awa machyi hkrum sha nga ai, ngu wu ai. Shaloi Yesu gaw shi hpe, Ngai sa nna shi hpe shamai ya na we ai, ngu wu ai. Shaloi hpyen du wa gaw, Madu e, nye a nta num gaw npu e nang sa du sha ngai hpe hkam la na ngai n ging n dan nngai. Ga hkaw mi sha tsun dat rit, shaloi nye a shangun ma mai mat na ra ai. Kaning rai nme law, ngai hkum nan mung lahta tsang na du wa a npu na masha langai mi rai nngai. Nye a lawu tsang na hpyen ma ni mung nga ma ai. Marai mi hpe sa su ngu yang, shi sa ai. Kaga wa hpe wa rit ngu yang, shi wa ai. Ngai a mayam langai mi hpe ndai galaw su ngu yang, shi galaw ai, ngu wu ai. Yesu dai ga na jang, mau ai hte shi kaw hkan nang ai ni hpe, ngai nanhte hpe hkrak tsun ai. Israel mung ting hta ndai daram re ai kamsham myit ngai kadai hta mung n mu yu nngai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni a chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, du kaba a shangun ma hpe Yesu shamai ya ai lam na lu ga ai. Shing rai, chyoi pra ai hkum gaw Madu Yesu a shan sai rai nga ai. Chyoi pra ai hkum hta Madu Yesu teng sha nga nga ai. Dai hpe Catholic hpung masha ni kamsham ga ai. Madu Yesu teng sha nga nga ai re. Dai majaw, chyoi pra ai hkum hpe hkam la ga ai shaloi, Karai Kasang hte anhte hkrum tsup lu nga ga ai. Chyoi pra ai hkum hta e Madu Yesu shanu nga ai majaw, chyoi pra ai hkum sakramentu a shawng kaw du ai shaloi e, anhte baw gum ra ga ai. Lahput hput di let hkungga jaw ra ga ai. Karai Kasang gaw hkum tsup ai wa re. Shinggyim masha ni gaw lam shagu hta e ra rawng gawng kya ai ni rai nga ai majaw, grit nem ai ni re. Nye a nta de shang na matu ngai n ging n dan nngai, ngu ai hpyen jau bu wa a ga gaw, Karai Kasang a galu kaba ai lam, shinggyim masha ni a n ging dan ai lam hpe madi madun ya nga ai. Bai, maga mi hta ga hkaw mi sha tsun u, shaloi nye a ma mai tsai mat na li ai. Ndai hpyen du kaba wa a ga gaw, Madu Yesu a ntsa shi kamsham kamhpa ai lam kaba nga ai hpe madun ya nga sai. Anhte mung Karai Kasang hpe kamsham ai, ra sharawng ai, kamhpa na ra nga ga ai. Dai majaw, chyoi pra ai hkum hpe hkam la ai a marang e, Karai Kasang hte pawng nga na ra nga ga ai. Shing rai, chyoi pra hkum hkam la shagu, anhte gaw nta langai mi kaw Madu Yesu hte rau jawm pawng nga ai ni hte bung nga ga ai law.